Arguidu ho inisiál DYL nega faktu kona-ba falsifikasaun dokumentu hodi importa ilegalmente sigarru mai Timor-Leste. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili tersa ne'e realiza julgamentu ba kazu importasaun sigarru ilegál husi Kamboja mai Timor-Leste, ne'ebé importa husi empreza Desam. Iha akuzasaun sita katak deklarasaun empreza Desam justifika ho dokumentu komprovativu sira atu halo importasaun ba merkadoria ho tipu Supermi ho kuantidade kaixa 1013. Wainhira autoridade aduaneira halo inspesaun fízika deskobre katak merkadoria referida la'ós hatama de'it Supermi, maibé iha mós sigarru ho marka United Kingdom, kór mean kaixa 116, no kór mutin kaixa 156, no la iha karta autorizasaun husi Ministériu Saúde. Nune'e kompañia halo fali karta pedidu hodi husu atu reesporta fali sigarru ho marka United Kingdom ne'e ba Papua, maibé hafoin ne'e empreza lori fali produtu ne'e ba uma, no empreza la selu taxa sigarru nian ba Estadu. Iha sala julgamentu arguidu ho inisiál DIL nega faktus ne'ebé sita iha akuzasaun, no tuir arguidu produtu ne'e atu tama mai Timor-Leste nia hatene antes ona katak produtu ne'e iha rua, sigarru no Supermi. No arguidu hateten ba tribunál sigarru ne'e atu esporta ba Papua, la'ós atu fa'an iha Timor-Leste. Iha akuzasaun sita arguidu DIL hanesan reprezentante legál husi empreza Desam, no mós hanesan sasán-na'in ba merkadoria ilísita ne'e, maibé arguidu hateten nia la iha koñesimentu kona-ba dokumentu sira ne'ebé trata hodi importa no reesporta sigarru ne'e, tanba ida-ne'e responsavel iha diretór kompañia Desam, no nia papél simu produtu sira-ne'e hodi kontinua reesporta fali ba Papua. Sasin Quitéria Antónia Sarmento ne'ebé iha momentu ne'ebá hanesan diretór alfándega Portu Tibar, iha koñesimentu katak iha loron 29 fulan Maiu tinan 2024, empreza Desam hato'o pedidu ba Komisáriu Autoridade Aduaneira interinu, Armindo dos Santos, husu atu halo reesportasaun merkadoria ne'e ba nasaun Papua, tanba merkadoria ne'e la tuir kritériu Ministériu Saúde hodi sirkula iha territóriu Timor-Leste. Nune'e pedidu ne'e hetan aprovasaun hodi halo reesportasaun, maibé kona-ba produtu ne'e tula sai husi portu, sasin Quitéria la iha koñesimentu, no sira hatene fali liuhusi sistema katak produtu ne'e sai ona husi portu. Ho aktu arguidu DIL nian ne'e, Ministériu Públiku akuza ho krime importasaun no esportasaun ilísita de bens ou mercadoria, iha artigu 315 husi Kódigu Penál Timor-Leste. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.